Depois para Molok ita, aku tun fali ita fatin, ita vibra ita tanya. Viva Partidu KHUNTO! Viva Partidu KHUNTO! KHUNTO sé dehan? KHUNTO sé dehan? KHUNTO sé dehan? Obrigadu. Di'ak, ha'u konvida ita-nia nonu patroa sira, bele ba. Di'ak, informasaun katak ita deskansa 2 minutus ida hanesan ne'e. Tanba ita-nia maun patroa Kamalu sei iha dalan hela, ne'ebé atu simu posse ba loron ohin sei iha dalan hela. Sira to'o iha fatin maka ita bele konklui. Di'ak, Fuan Kultura Munisípiu Sairé, ne'ebé simu família ida-ne'e, tenke simu loron rua mós. Di'ak, lisan kultura lisan ne'e, ita simu família Bainaka husi fatin ida-ne'e, husi loron rua mós ba ita-nia Bainaka, ba ita-nia família, i hanesan, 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 fatin ida-ne'e. Di'ak, obrigadu, no agradese ba Prezidente Partidu KHUNTO nian, no konselleiru másimu Partidu Nasionál Repúblika, ne'ebé simu ona no nafatin diretór fatin, no atu foti fila fali, nafatin no fatin, ba fali fatin Ministériu Kultura Diksaun. Ha'u fila fali na'in atu foti. Sasa, akamina kamama. Partidu KHUNTO. Maan sai, tabaku sai, kamsuke, kameri, esubano, tamabano, lapos, lapos wati, nununano, motivo, kota, kota, Partidu KHUNTO, nitono, niono, nibutano, niayo, sasa. Di'ak, tuir Ministériu Kultura husi munisípiu Dili, i mai ita sei asiste hamutuk dansa kulturál ida husi munisípiu Dili. Fatin hotu ami konvida. Di'ak, ha'u konvida ita-nia alin sira ne'ebé prepara atu dansa kultura, bele hakat mai. Husu ba ida ba traballu sira, depois sira agora múzika mane. Di'ak, ita agora ba sei prepara ita múzika ba dansa kulturál nian. Ita husu ba ita-nia boot sira, kompañia sira, para ita-nia nasaun sira, nasaun kultura, ora para ita-nia, atu husu ita-nia nasaun sira. Di'ak, husu ba lideransa sira, bele fali fatin. Di'ak, mesti ha'u ida dehan. Respeitu ba kultura, ba kultura sira dulu. A favór prezente iha verdadeira base sira. Di'ak. Além de sampai di tahun, di'ak, ha'u tenke aprofunda ami-nia sentimentu i respeitu ba líder másimu Partidu KHUNTO, señór José Santos Simão Duque, Exelénsia Prezidente Partidu KHUNTO, doutór Alberto, Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO, señór Emílio, Exelénsia Diretór CNE, Munisípiu Sá, koordenadór partidu CNRT, PREDIM, PD, PP, Distritu Deputadu Lejislatura Nasionál Partidu KHUNTO nian, koordenadór KHUNTO husi munisípiu hotu, inklui León, koordenadór KHUNTO Munisípiu Sá, Komisáriu Polítiku Nasionál da Base, Komponente Tomak, no inan sira hotu, boa tarde. Tarde, boa tarde. Di'ak, tuirmai ita sei sai iha ajenda to'o postu estrutura novo, postu administrativu loos, ho postu administrativu novo. Partidu Komunista Timor-Leste, Estadu Timor-Leste, Partidu KHUNTO, iha salaun ida-ne'e, to'o sentru, munisípiu Sá. Ita-nia ajenda primeiru, sei rejistrasaun partisipantes. Tuirmai.